Yo^han 1595 wuov pin sou, nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, 21 zaang nzengc aqv. Yo^han nyei maaih 21 zaang hnangv bieqc wuov gong-zoh aqv. Norm hoc dauh Yesu hinc bun siec dauh sai-gorx buatc. 21 zaang da'yietv yiemc. Naaiv deix sic cuotv liuz, Yesu yiem Ti^mbe^lietv Koiv dorn hlen aengx hinc nzunc bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc jauv-louc se hnangv naaiv. Da'nyeic yiemc. Maaih Simon Bide caux Tomatv, dongh mienh heuc Sungh Gu'nguaaz wuov dauh, maaih yiem Gaa^li^li Saengv, Kaa^naa Laangz wuov dauh Naa^taa^naa^en caux Se^mbi^ndi nyei i dauh dorn. Aengx ganh maaih i dauh sai-gorx caux jienv yiem wuov. Da'faam yiemc. Simon Bide gorngv mbuox wuov deix, Yie mingh borngz mbiauz. Wuov deix gorngv, Yie mbuo caux meih mingh oc. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv mingh aqv. Mv baac ninh mbuo ziangh muonz borngz yaac borngz maiv duqv haaix nyungc. Bienv nzuonx bung. Da'feix yiemc. Zoux gau lungh mbiouh mbiouz njang nyei ziangh hoc, Yesu souv jienv wuov koiv-hlen, mv baac sai-gorx mbuo zieqv maiv duqv se Yesu. Yesu ziouc naaic ninh mbuo, Gorx-youz aah! Duqv deix mbiauz nyei fai? Ninh mbuo dau, Maiv duqv oc. Yesu mbuox ninh mbuo, Borngz mungh njiec mbiauz maengx nzangv hlen ziouc duqv mbiauz aqv. Ninh mbuo ziouc borngz mungh njiec duqv mbiauz camv haic, siou zungv maiv dongz faaux nzangv. Dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gorngv mbuox Bide, O naaic Ziouv niaa. Simon Bide yietv haiz gorngv se Ziouv, ninh ziouc zieqv, ninh ziouc zorqv ga'nyiec wuov yiemc lui buix jienv, weic zuqc ninh jaeqv nqoi lui mi'aqv, ziouc biu njiec wuom. Aengx maaih wuov deix sai-gorx nzaeng jienv nzangv, tor jienv maaih mbiauz buangv nyei mungz cuotv wuom-hlen, weic zuqc leih wuov mbienx maiv nangc go nziex maaih 50 zamh nyei dorngx. Mv bei. Cuotv nzangv daaih faaux mbienx buatc maaih guaax taanx nyei douz, maaih mbiauz ziqv jienv wuov. yaac maaih njuov. Yesu mbuox ninh mbuo, Zorqv naaiv a'jang meih mbuo borngz nyei mbiauz daaih oc. Bide ziouc bieqc nzangv tor mbiauz faaux mbienx daaih. Domh mbiauz buangv mungz gu'nyuoz yietc zungv maaih 150 faaux 30, 113 dauh mbiauz ndongc naaic camv mv baac mungz yaac maiv huv. 12 yiemc. Yesu mbuox sai-gorx mbuo, Daaih nyanc lungh ndorm aqv. Ninh mbuo maiv maaih yietc dauh gaamv naaic, Meih dongh haaix dauh? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv se dongh Ziouv. 13 yiemc. Yesu ziouc zorqv juov daaih bun ninh mbuo, yaac fih hnangv nyei zorqv mbiauz daaih bun ninh mbuo nyanc. 14 yiemc. Naaiv nzunc se dongh Yesu daic mingh aengx nangh daaih hinc cuotv bun sai-gorx mbuo buatc nyei da'faam nzunc. Yesu heuc Bide tengx ninh goux ba'gi yungh. 15 yiemc. Nyanc liuz lungh ndorm, Yesu gorngv mbuox Simon Bide, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie gauh camv naaiv deix fai? Bide dau, Ziouv aah! Yie hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih yungz yie nyei ba'gi yungh oc, ba'gi yungh dorn oc. 16 yiemc. Yesu aengx naaic da'nyeic nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Simon dau, Ziouv aah! Hnamv nyei lorqc. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. 17 yiemc. Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Yesu naaic taux da'faam nzunc, Yie hnamv, yie hnamv, meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh oc. Yie gorngv zien mbuox meih, meih lunx wuov zanc meih ganh zorng sin sai houh hlaang. Sueih eix bieqc cuotv taux meih hlo gox daaih, meih oix zuqc sung buoz bun mienh tengx meih sai houh hlaang. kouv hlaang dorh meih mingh dongh meih maiv oix mingh nyei dorngx. 19 yiemc. Yesu hnangv naaiv gorngv weic bun cing Bide oix hnangv haaix nor daic bun mienh taaih Tin-Hungh. Yesu aengx gorngv mbuox Bide, Meih gan yie oc. Yesu gorngv taux ninh hnamv wuov dauh sai-gorx. 20 yiemc. Bide huin nzuonx buatc Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gan jienv ninh mbuo daaih. Naaiv dauh sai-gorx se dongh ninh mbuo nyanc wuov donx hnaangx nyei ziangh hoc ndeng mingh fatv naaic Yesu, Ziouv aac, oix maaic meih wuov dauh se haaix dauh? 21. Bide buatc ninh ziouc naaic Yesu, Ziouv aac, naaiv dauh ni oix hnangv haaix nor? 22. Yesu gorngv mbuox ninh, Se gorngv yie bun ninh yiem taux yie aengx daaih wuov zanc, maiv maaih norm dorngx nziex naaic duqv mv bei, mv baac naaiv bungx zoux oc jiex liuz aqv. Nzunc taux mv bung aqv, jaax yie mv jangx maah. Norm gorqv nziex duqv nzengc mv bei. Haaix nyungc guen zuqc meih, meih gunv gan yie maah! 23. Weic naaiv maaih waac sing buangv ganh Yesu nyei gorx-muoc. Ninh mbuo ziouc laaic naaiv dauh sai-gorx maiv daic mv bei. Yesu maiv zeiz gorngv ninh maiv daic. Ninh gorngv, Se gorngv yie bun meih, yie bun ninh yiem taux yie daaih wuov zanc naaiv, maaih haaix nyungc guen zuqc meih? 24. Naaiv dauh sai-gorx zoux zorng-zengx gorngv taux naaiv deix sic yaac jiemx bung. Yaac dongh naaiv dauh sai-gorx fiev jienv naaiv deix waac, yie mbuo yaac hiuv duqv ninh zoux nyei zorng-zengx se zien nyei. Norm hoc dauh setv mueiz aqv, setv mueiz waac. 25. Yesu zoux nyei sic corc maaih camv haic. Se gorngv nyungc-nyungc fiev duqv nzengc, yie hnamv daaih baamh gen zungv maiv maaih dorngx dapv duqv njiec naaiv deix sou. Yo^han jomc mi'aqv, mingh bieqc gong-zoh aqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv oc. Doqc nyei mienh, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo.